Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule, nĩwakũlya atongoi onthe asakũe kaũndĩnĩ ya Masakũ mathũkũme ene nthĩ vate mũsianĩsyo na siasa sya tene. Aiweta kana ngusanĩsyo sya kĩũteti nitonya kũtũla maendeeo. Mũmbunge ũũ aneena ĩvindanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o Ngelanĩ wĩvo lelũ wa kuma ya Kamete nginya Ngelanĩ, sitima na mĩlatĩ ĩngĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneenaa ĩvindanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o ĩla yĩ Ngelanĩ, Ũkamba wa Masakũ, nĩwakũlya ateti mambe kũthũkũma ene nthĩ na kũekana na ũteti na ngavano sya tene, ene nthĩ maendee na ũnyamaa mate na mĩlatĩ o na ĩmwe. Tũthũkũmei ananchi ithyonthe. Tĩkyei kw'oko, tĩkĩei vitii. Voona kĩndũ kĩtethya mwananchi, namo maete, nakwa ndiete. Na ĩndĩ tũsindanĩte ũla ũkũtethya andũ make mũno. Ngaete soko vaa mũtitũnĩ ya ngolova. Ngavana ena kĩnandũ kyake, aeke ũlikĩla wĩa wakwa tafadhali. Kana ti ũw'o? Mbesa maina mbingĩ sya kaunti, mayake syĩndũ ingĩ. Naneenaa mũsumbĩ, atũnenga soko mũtitũnĩ. Na ĩla ĩngĩ ũtũnengete nĩ ya kũũya Kĩmutwa. Soko nzeo, nginya yĩna ngolova. Naneenaa mũsumbĩ, kĩthengeanĩsyo. Ndoka ndasya no yake. Mavetange. Maeke osea kĩsululu kĩtheeonĩ. Kũkĩsukuma kwĩ mĩnoo. Ũngĩ nĩwendaa kĩla mũtongoi mũsakũe athũkũme wĩa wake vate kũlikĩla mĩlatĩ na kwenda kũtũmĩa mĩlatĩ ĩmwe kwĩyosea nguma. Ndaweta kana ethĩwa kĩla mũtongoi akathũkũma ũndũ vaĩlĩte, ene nthĩ makatanĩa matunda ma maendeeo. Siasa tendaa kwambĩĩa siasa tene. Ũkethĩa yu ti saa sya siasa, ĩ saa sya ũthũkũma. Na ĩndĩ kũkũ mathikonĩ na wapi na wapi nĩw'o mwamweĩwe mũndũ ũũ wenyu, mũndũ wa mũtu, oosa mũkenga. Ĩndĩ nĩ kyaũ kĩu saa syonthe matindĩaa ũneena? Na thĩna woo nĩ mwaũ? Kana saa sya ũsũngĩa ici nĩsyũkĩte? Twende mbali, kana ti w'o? Kwoou nĩkĩteka namo kabisa. Nĩkĩtekana. Yĩ ndambũka yĩ mwanya ya maendeeo, kwĩvo kũvingũa kyoo kya sukulu wa mũsingi wa Metũma, kĩla kĩnanangĩkĩte ĩvinda ya mbua, kũvingũa lelũ ũla ũkwatanĩtye ya Kamete na Ngelanĩ, vala ene nthĩ manethĩĩtwe manyamaĩte kwa ĩvinda yĩasa. O ũndũ ũmwe na kũthũima ũndũ ũnyaĩĩkya wa sitima ũendee na ũtwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ngelanĩ. Lakini yĩĩ ndyũĩke, kaelo ndyũĩke nyuyu, na ndyalo mũthũkũma vyũ. Malelũ, masilanga, sitima, nini. Asante, asante. Kĩla kĩngĩ, ti masukulu. Sukulu wa ya Kamete. Nakũniwe mwalimũ neewa kyoo nĩ kya vota. Keka mheshimiwa wasembie, amakĩa kyoo ĩ, asyai timo metha maosie o mbesa syoo ngusunĩ makaka o kyoo. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala makathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ya kũete maendeeo. Mũsyoka, kũu kwĩtawa Ngelanĩ, nĩtũnathĩnaa mũno ĩvinda yĩ navu ĩtina, na no kũnethaa o atongoi. Na ĩla Caleb Mule ũkie asakũwa ta MP wa Masakũ, nĩũtwĩkĩte nesa nũndũ yu ta yu sitima nũũ, nũtwĩkĩie sitima, atũtemea malelũ, twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa ũu. Nĩtũnga mũvea nyie nũndũ kwakwa kũinaĩ sitima, na nĩnĩnathĩnaa nĩ sitima, na nĩna wĩkwatyo wa ũmanya kana yu Ngai nĩwĩkie kyama. Nĩenda Ngai ongele Caleb myaka, myaka, atũkwate wĩthĩe nĩwatwaka kĩsio kĩĩ nũndũ tũnaĩ nthĩ. No ĩtĩnaĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kĩvindu kĩnethĩawa ku nduka, ũkethĩa saa iivika saa 1 andũ ĩmenũkĩte. Aya, tena masukulunĩ ũkethĩa nakw'o kwĩna thĩna wa masitima, ĩndĩ yu ndĩna mũvea na masukulu nũtwakĩĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Tũti, kĩĩmanĩ kya Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ.